bweta gukorekana boigo gutigara imeye county ya Kisii nigo bono murobiri bokanyara ko basomia abana basubahati na boigo nenchira bwente wekine na kwagendera abakokorekana siri tukuria rero ase skuri ya baisike ya iteri yo gutoka imeye county ya Kisii omuyigo nigo gusirwa na serikali ya county ya Kisii kubwatirana nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital gati ali abakumurekera ngamonenchira abanyiroka bwente kwegendereria na nene kunyara kumurekera amangana ye chisemi murikeito mirde mumanye nekera na senseme yona gutwarigani roboti rokubwatia. Sekta yobochenu imeye county ya Kisii kubwatirana ne nyagitari ya Kisii Teaching and Referral gose KTRH gwetera omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati nigo yachakia omorobelyo bogosemia aboroki gwachiri bwibere hanene mono abana banyaruka igoro yo gwetanga kurwa asamalita mapema ase skuru yoboroso ya Itierio imeye bunge ya Bonchali asomo chief officer ateba mbache kogendera no morobelyo yo ase chiskuru chonsi imeye county ya Kisii. Atuachire on behalf of His Excellency the Governor Simba Arati kuliringa ya bere bia asabana baiseke bare wetse emyaka emerongere okonyora bakonyora ase Kenya ikonyora abana bangi ase abana batano bari myaka 15 baka imyaka 15 omwana oyo mogo konyorare morito asengenjo yemyaka yeremeke yekorumutini nege pindie kengeli go chigokorera iga bono iga ege pindie kenge baga kogendera ase chiskuru tware trichi program jeje kwandira kosomia abana chiskuru hawo abana babaiseke na abana bamurako batebina tigabamanye obobe bwo konyora oburito mapema nabo igo betanga konyora oburito mapema nabo igo basi gutumia maliogo ayamabe yokogera bachikonyora emechando mbakura chiskuru. Waigoni gateba omubaro bw'abana abanyaruka bakonyora amarito asateba ekerenga kiabo na boigo asamwakira omugavana Simba Arati ngambia ase okubwaterana na barabwo bono Kisii county yeiko twanyorire nga goika ase omwako yoeta atwanyorire abana abana babere asa abana 10 abana babere abakonyora bare oburito abo bare inse emyaka emerongere muna kianda abana konya babira asa abana 10 tibabwate oburito egitoko teba 21% esa abana baria bare murito akiri bubere titukolia rero gabaretera bakachi t-shirt obaretera ndubikuru gudigini tickets obaretera bamuraji short obaji t-shirt nande basomiri chifacilita twaleta kurusiko abande kuruwa mabina kuruwa ina abakisi county twasomiri abana abangara kibako chigokonyeka gokana ngambata getugo twaro bolito lakini batakeire basome origererie t-shirt yane gagotabanga tigantige nsome niache nisome kwanza abana baito batwalije chinguru cyo gotabanga nje bono ontagete gosoma gavana ito Gavana Simba Arati wachire kweru mono amona gotokonya litukirya rero kweru kabisa kotoroseria egekae gikyarero kobe kishwanga abana baito basomiri gunanda abana batwasomiri twasomiri abana gwetania. Omwaziri o sports and culture nigo abolia okubwaterana na boigo abana banyaruka kwegwa libaga gosoma nga egenteke gatali account yokera akore twensinkari asitora abaturete aba chief nabasaja twins yasendo yomobo twenshwenga omwana nyaruka oiruribaga kerale school asome akore abana baito abantu baito tutese mwabeta bagaka baito nabamura baito nabamura bali bakora kigasi yawo kaki kabana baiseke obosibore basome bachaguye konya nande bakonye ense yeito nabo igo abantu bakisika into county yeito bakonye ke eri abana ambaje konyore mechande menge kogikeria ringaneri bakon kabisa ngabana baiseke mbaba sakwe gumulito kibara bake batareka ekera bakuri school bake university. Gengo reporter ya Egetaseni Kiandizi TV Litaliane Mildred Momanyi.